Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, hamidan lillah, wa musalliyan li Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah, sahibil mu'jizati wasyafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah min yaumina hadza ila yaumi liqa'illah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wabti'adah. Allahumma barik lana fi Rajaba, amin. Wa Sya'bana, wa ballighna Ramadhana, wa ballighna Ramadhana, wa ballighna Ramadhana, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyaè, para asatidz, para imam, para khatib sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi, ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ, sè dâ' ka asma-asma molja ajunan sèttong per sèttongnga abdhina ta' bisa mator. Namong sedikit pun ta' ngorangna rasa hormat bân ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ, samoghâ'â Allah senantiasa parèngna barokah omor, kasehatan sè samporna, èparèngna istiqomah, abimbing kaulâ ajunan kalowarga bân na' poto è dâlem jhâlân kasaèan, jhâlân sè èkaridhâi ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, seseppo kampong, pamangku dhisa, utamana Bapak Kapala Dhisa Konang, sareng sadhâjâ perangkat-perangkat dhisaèpon, jhughânan Bapak Camat bân segenap Forkopimcam Kecamatan Gelis, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, ataupun yang mewakili yang telah hadir di majlis ini, para pemimpin-pemimpin kaulâ ajunan sadhâjâ, sè kasadhâjâna sangat kita hormati dan tidak pernah kita henti-hentinya untuk mendoakan, moga-moga beliau-beliau sadhâjâ, para pemangku-pemangku kebijakan, pamimpin kaulâ ajunan sadhâjâ senantiasa kèngènga parlindhungan bân partolongannèpon Allah, èparèngna kakowadhân bân kamampowan è dâlem mangemban amanah, bisa ajhâlânnaghi roda pamarèntahan kalabân saè tor samporna, saèngghâ Dhisa Gelis dan sekitarnya Allah jadikan wilayah sè aman. Ma' ta' patè amin binè'an. Pola kèng ta' terro amanna èngghi. Torè, pakhoso' kita berdoa neng è bulân molja panèka, moghâ-moghâ kabâdâ'ân panèka Dhisa Gelis, Kecamatan Gelis, Pamekasan èdhâddhiyâghina wilayah sè aman. Madhurâ terrosa aman. Indonesia terrosa aman, damai, makmur, tentram, barokah, salamet dhâri sadhâjâ cem-macemma musibah bân bencana, baik musibah dhunnya langkong-langkong musibah aghâma. Amin, Allahumma. Sadhâjâ panitia pelaksana peringatan Isra Mi'raj Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diprakarsai oleh segenap remaja Masjid An-Nur sè tantona atas restu para pengurus takmir, jhughânan atas dukungan dâri sadhâjâ para muhibbin, simpatisan, para donatur sareng dermawan, jhughânan sadhâjâ jamaah Masjid An-Nur, ahli bhâlâ, ahli tatangghâ è ka'dinto sè ampon bersusah payah saling bahu-membahu, angorbhannaghi tenaga, pamèkkèran, jhughânan ta' sakonè' arta demi terselenggaranya acara è malem samangkèn ka'dinto sè kasadhâjâna abdhina hormadhi. Moghâ sadhâjâ jerih payah pangorbhânan ajunan, sekecil apapun, ècatet sebagai tambâna amal ibadah, amal soleh sè ètarèma mongghu ajunanèpon Allah. Saèngghâ sadhâjâ pangorbhânanèpon ngaollèya bâbâlessan sè langkong saè, langkong samporna, baik neng è alam dhunnya, langkong-langkong paghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Sè sossa moghâ-moghâ èpabhunga'a. Sè ruwet moghâ-moghâ èpajembhârâ. Sè serret rejekkèna moghâ-moghâ èpalancara. Sè songkan moghâ-moghâ èpabârâssa. Sè rajâ otang moghâ-moghâ èparèngana kellar dhuli majâr. Sè andi' paotang jhughânan moghâ-moghâ dhuli èserraèn. Mon ta' ghellem lonas, moghâ-moghâ sè andi' paotang èpalopa'a. Nèka du'a ngala' karebbhâ dhibi' nèka. Sadhâjâ moghâ-moghâ èpamoljâ'â bi' Ghustè Allah kalabân kato'atan, ta' èpaèna'a kalabân kama'siyatan. Amin, Allahumma. Ajunan hadirin, bapa'-bapa' kaum muslimin, sareng ajunan hadirat èbhu-èbhu muslimat, sadhâjâ masyarakat Konang èngghi. Jamaah Masjid An-Nur sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terrosa èpamoljâ'â sareng ajunanèpon Allah. Bânnè namong molja è alam dhunnya, sadhâjâ èpamoljâ'â paghi' neng è alam akhèrat. Kalabân kèngèng rahmatèpon Allah, syafa'atèpon Rasulullah, barokahèpon para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo. Sadhâjâ moghâ-moghâ bânnè namong along-polongan neng è alam dhunnya, tapè èpapolonga paghi' è bingkèngnga para ghuru, para ulama, è bâbâna mandhirana Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ padâ areng-sareng maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Para rabu, sabâ'dâna abdhina ngonjhughâghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân talaffud bismillah jhughânan alhamdulillah. Bân ta' ghâ'-peggâ' ngatorraghi shalawat bân salam dâ' ka Rasulillah sebagai tabarrukan wa tawassulan, tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'dhim dâ' ka sadhâjâna, langkong-langkong para ghuru, para ulama, para seppo è ka'dinto. Kalabân keterbatasan kamampowan pangaonèngan abdhina sè sanget fakir èlmo bân fakir akhlak ka'dinto, jhughânan keterbatasan bâkto. È malem samangkèn ka'dinto, mungkin ta' bânnya' sè bhâdhi èsampayaghina, karna abdhina èondhâng sareng keluarga besar Masjid An-Nur ka'dinto bânnè namong pertamana, mungkin ka'dinto yang kebeberapa kalinya. Dhâddhi, tako' busen. Èngghi napa èngghi? Maka izinkan abdhina è dhâlem kasempatan ka'dinto kaangghuy tor-mator langsung dâ' ka poin saos. Sepakat? Setuju? Oh, berarti padâ kabhurunan nèka sè molèya nèka. Para rabu, hadirin wal hadirat sè sami-sami molja. Alangkah begitu besar nikmat yang telah Allah berikan dâ' ka kaulâ ajunan è malem mangkèn. Kaulâ ajunan malem mangkèn ka'dinto para rabu èkasokanè bisa hadir neng è sèttong majlis sè sanget molja ka'dinto. Bân majlis ka'dinto aropa'aghi sèttong majlis sè sanget istimewa. Parkara panèka Manabi andi' nilai istimewa, makè ta' bânnya' arghâna larang. Èngghi napa èngghi? Ibarataghi padâ bân emmas. Emmas nèka ta' osa bânnya', saperghem bhâi rajâ pèssèna. Mon bâto kalènèr makè sadam trek kènè' pèssèna. Ta' èngghi? Nèka bhârâng istimewa. Malem mangkèn ka'dinto para rabu kaulâ ajunan hadir neng è majlis ka'dinto dalam rangka memperingati sèttong peristiwa sè sanget istimewa, sè sanget luar biasa, sè terjadi dâ' ka nabi sè palèng molja, sè tadâ' manossa, bahkan makhluk sè bisa nabâng dâ' ka kamolja'anna Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad, sehingga setiap kejadian-kejadian sè tèbâ dâ' ka Kanjeng Nabi aropa'aghi sèttong kejadian, ka'dinto kejadian sè sanget luar biasa. Kullu ma yata'allaqu bi ilmi syarif, syarif. Parkara sè asambhung dâ' ka parkara molja bhâkal noro' mol. Kaulâ ajunan para rabu, malem mangkèn along-polongè ka'dinto bânnè karna takmir. Èngghi napa èngghi? Kèng karna kaulâ ajunan along-polong, kèng karna niyat nyambhungngaghi atè kalabân peringatan Isra Mi'raj, moghâ-moghâ kaulâ ajunan atamba sekken kaimanan kaulâ ajunan. Èngghi napa èngghi? Bân ka'dinto para rabu, mènangka sala sèttong tandhâ-tandhâna orèng sè èkasennengngè bi' Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa abdhina ma' bângal mator saka'dinto? Tandhâ-tandhâna orèng èkasennengngè Allah nèka bi' Allah Ta'ala èberri' kaimanan, kayakinan è dhâlem atè. "Innallaha yu'tid dunya man yuhibbuhu wa man la yuhibbuh." Allah Ta'ala aparèng dhunnya dâ' ka orèng sè èkasennengngè bân sè ta' èkasennengngè. Mon urusan kaya, urusan pèssè, mobil, pangkat, jabatan, ka'dinto bi' Allah Ta'ala ètabur. Bânnè ghun sè bhâghus, makè sè ta' bhâghus padâ èberri'. Urusan pèssè, sè abhâjâng bân sè ta' abhâjâng padâ èberri', kadhâng sè ta' abhâjâng èberri' lebbi bânnya'. "Walakinnallaha yu'til iman illa man yuhib." Akan tetapi, manabi urusan iman, ka'dinto hanya diberikan kepada orang-orang yang dicintai oleh Allah. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto aropa'aghi peristiwa imani. Ma' polè samangkèn para rabu, ketika dulu, di tahun ke-10 dari kenabian ka'dinto, ketika peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto disampaikan langsung, diceritakan langsung oleh pelaku sejarahnya, èngghi pasèra? Kanjeng Nabi Muhammad. Sè acarèta nèka Kanjeng Nabi Muhammad. Saorang nabi sè ampon masyhur, ampon terkenal neng è kalangan bangsa Arab, jhâ' bahwa sè anyama Muhammad nèka adalah orèng sè palèng bisa èkaparcajâ pada saat itu. Manossa sè palèng jujur, sehingga ngaollè gelar Al-Amin. Tapè ketika Kanjeng Nabi Muhammad panèka menceritakan peristiwa Isra Mi'raj, kondisina orèng-orèng Mekkah pada saat itu acem-macem, para rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sè tamba sekken ka Kanjeng Nabi, atamba iman ka Kanjeng Nabi, akantha Sayyidina Abu Bakar. Ketika dikabarkan jhâ' bahwa Kanjeng Nabi Muhammad acarèta jhâ' bahwa tadi malam melakukan perjalanan antarana Mekkah ka Masjidil Aqsa neng è Palestin, kemudian Mi'raj ka langit sè kapèng pètto', ka'dinto Sayyidina Abu Bakar menanggapinya kalabân tanggapan ponapa? Kor ajriyah lakar sè acarèta Muhammad jhâ' sakènga ca' Madhurâ. Jangankan hanya itu, Alebbiyân bân jârèya engko' parcajâ." Nèka Sayyidina Abu Bakar. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ polè sè asalla iman full 100% ka Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi bercerita Isra Mi'raj, pas karè 50%, fifty-fifty antara iya dan tidak. Sè ngoca'a ta' parcajâ, arèya sè acarèta orèng ta' pernah lècèk. Dhing ngoca'a parcajâ, ta' maso' akal. Masa' ka Palestina ta' sampè' samalem, jhâreng kendaraan tercepat pada saat itu, naè' onta, nèka palèng ceppet 30 arè. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ pas iyâ, pas ghun ngoca' ta' sampè' samalem, acora' ta' maso' akal. Nèka iman-imanna orèng sè ta' patè ancep, karè 50%. Bâdâ sè langsung mental sakalè ngadhâ', "Oh, carpak Muhammad rèya ta' maso' akal." Ta' maso'. Èngghi karna kaènto èokor bân akalla, saèngghâ ta' maso' ka akal. Akalla kènè' ghân. Mon orèng andi' iman bânnè èokor ka akalla. Orèng andi' iman nèka sè peddhâng ketika dia iman kepada Allah dan Rasul-Nya, apapun yang datang dari Allah dan Rasul-Nya, sesuatu sè ta' maso' ka akalla, dia akan menerima, karena ketika Allah sudah berkehendak, tidak ada yang mustahil di dunia ini. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, cuman para rabu, malem mangkèn panèka anapa dhân ghulâ ma' mator, kaulâ ajunan along-polong mangkèn panèka tamaso' tandhâna orèng-orèng sè èkasennengngè bi' Ghustè Allah, karna ghulâ bi' sampèyan nèka ngèdhing peristiwa Isra Mi'raj bânnè langsung dhâri lèsan soccèna Kanjeng Nabi Muhammad. Kita mendengar peristiwa ini hanya dari guru-guru kita. Èngghi napa èngghi? Barokana, tata'na, didikna orèng seppo bân ru-ghuru. Kaulâ, insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' nyapo' ka Kanjeng Nabi karena kita beda zaman. Kita ta' nyapo' ka Kanjeng Nabi karena beda tempat yang begitu jauh. Tapè barokana didikan para guru, para ulama, bân orèng seppo, kaulâ ajunan makè ta' mèreng langsung carèta Isra Mi'raj dhâri Kanjeng Nabi Muhammad. Kaulâ ajunan èparèngè iman, yakin, tor parcajâ è dhâlem atè. Moghâ-moghâ panèka dhâddhiyâ tandhâ jhâ' bahwa kaulâ ajunan tamaso' orèng-orèng sè èkasennengngè bi' Ghustè Allah. Amin. Amin, Allahumma. Mon abâ' nèka èkasennengngè bi' Ghustè Allah, pastè salamet. Pastè, mèlana para rabu ngèrèng. Mangkèn panèka, sè partama, kaulâ ajunan wajib asokkor karna ghi' èberri' kaimanan è dhâlem atè. Moghâ-moghâ ta' ècabut bi' Ghustè Allah. Dhâddhiyâ sangona abâ' sampè' abâli dâ' ka ajunanèpon Allah. Amin. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', apa-napa abdhina ghellâ' ma' mator bahwa kalakowan panèka aropa'aghi kalakowan istimewa. Karna peristiwa sèttong parkara ka'dinto bisa andi' nilai istimewa ketika èdukung kalabân tello' faktor. Tsalatsun min asbabi mudha'afatil ujur. Dhâbuna ba'dul hukama, bâdâ tello' faktor yang bisa membuat amal kita ka'dinto andi' nilai istimewa. Walaupun sakonè', nilai istimewa. Èkabâlâ ta' èkabâlâ? Kongang orèng panèka dhâri sèttong ka sèttong lalakonna padâ, tapè nilainya ta' padâ. Walaupun lakona padâ, ketika èdukung kalabân tello' faktor panèka. Amal kita menjadi amal yang istimewa ketika èdukung kalabân tello' faktor, sesuai kalabân begitu istimewanya peristiwa Isra Mi'raj. Karena peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto jhughânan èdukung kalabân tello' faktor panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè partama, amal nèka andi' nilai istimewa mon èdukung kalabân li syarafil makan. Onèng makan, Bu? Bânnè makan ca' Madhurâ. Nèka al-makan Nèka ca' Arab, artèna napa tempat? Amal kaulâ bi' sampèyan bisa andi' nilai sè berlipat-lipat ghânjhârânna ketika èdukung kalabân tempat sè istimewa. Conto, orèng asolat neng è roma bân asolat neng è masjid, solat dhuhur, seumpama. Neng è roma empa' raka'at, neng è masjid padâ empa' raka'at. Ruku'en padâ, sujudda padâ, nyongsang-nyongleddhâ padâ, tapè ghânjhârân ta'... Padahal lakona padâ. Tapè karena tempat yang berbeda, ka'dinto akhirnya nilainya juga berbeda. Ta' osa dâri masjid ka roma, tarètan. È sèttong masjid nèka ta' padâ. Shaf awal bi' shaf terakhir ta' padâ ghânjhârânna. Kan mangkana ta' patè kenceng arebbhu' neng è adâ', mon dât-modâdân panèka arebbhu' neng jhung modiyân nyarè pang-pang, pas nyandher. Èngghi napa èngghi? Karna èkalatengngè bi' sètan. Orèng-orèng sè arebbhu' shaf ngadâ' ghu'-lagghu' neng è arè kiamat, dia adalah bagian rombongan shaf-shaf pertama yang akan masuk surga. Terro ta' terro? Rebbhu' shaf awal. Allahumma shalli ala Muhammad. Jangankan masjid è ka'dinto, bân masjid Madinah, ta' padâ para rabu. Masjid è Madinah saroka'at, panjhennengnganna solat neng masjid Madinah, saroka'at padâ bân abhâjâng 1000 roka'at neng è masjid konang panèka. Masya Allah. Mandhâr padâ tekka hajhât. Terro ta' terro, dâ, Pak? Marè nyettor. Mandhâr èpaghâmpanga. Mon Allah Ta'ala nèka manggil, nèka bukan karena dia mampu. Bilâ la èpanggil bi' Allah Ta'ala, dia akan dimampukan bi' Ghustè Allah. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sè partama, tèngghi. Masjid Madinah bân Mekkah ta' padâ. Nèka faktor kamoljâ'ânna tempat. È Mekkah ètèkel 100.000 kalè. Dhâddhi asolat neng Masjidil Haram Mekkah sakalèyan nèka padâ bân abhâjâng 100.000 kalè neng è konang. Dhâddhi faktor tempat ka'dinto jhughânan mendukung. Pandai-pandailah kita sebagai ummatta Nabi Muhammad, sè lakar bi' Allah Ta'ala èjhâta omor palèng pandâ', kita harus cerdas mencari peluang-peluang agar amal-amal ibadah kita nèka bisa nabâng dâ' ka amalla ummat-ummat Nabi terdahulu. Èngghi napa èngghi? Moghâ-moghâ asarengnga taufik bân hidayana Allah. Amin. Amin, Allahumma. Sè nomer dua, amal kita ka'dinto andi' nilai istimewa ketika èdukung kalabân faktor sè nomer dua. Ponapa panèka, Kèyaè? Li syarafiz zaman, karena faktor wakto. Faktor wakto. Orèng asolat awwal wakto bân akhèr wakto ta' padâ. Makè lakona padâ. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sala sèttong sahabatta Kanjeng Nabi yang begitu cerdas, sahabat Ibnu Mas'ud, nèka pernah mator ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, ayyul a'mal ahabbu ilallah?" Coba perhatikan, nèka mon pertanyaan rèng cerdas. "Ya Rasul, amal apa yang paling dicintai oleh Allah? Amal apa yang paling dicintai oleh Allah? Bânnè yang paling utama, bânnè yang paling besar pahalanya, tidak. Yang ditanyakan oleh sahabat Ibnu Mas'ud nèka para rabu, amal apa ya Rasul yang paling Allah cintai?" Karna ponapa? Karna mon la ollè cintana Allah nèka makè ta' bânnya', makè sakonè' nilainya besar. Bhârâng nèka mon èkasennengngè makè sakonè' nèka nilainya, kèng mon ta' èkasennengngè makè bânnya' ta'... Èngghi napa èngghi? Al-qalil minal mahbub katsir. Parkara sakonè' mon meddhâl dâri orèng yang dicintai nèka nilainya besar. Padâna bân parabân Èdâtengngè lancèng, na'-kana' dât-ngodâdhân. Mon sè dâteng teppa' ka orèng sè ta' èkasennengngè, teppa' ka lancèng sè ta' èkasennengngè, makè nyambi emmas, nyambi kado, nyambi rang-sabhârâng, ta' paraddhu bân ghibâna. Anapa? Sè nyambi ta' èkasennengngè. Tapè mon teppa' ka pacerra sè dâteng, ta' osa nyambi emmas, makè mas-emmasân èkaloskos. Èngghi napa èngghi? Bahkan orèng nèka mon la ngaollè kasennengngan dâri Ghustè Allah, walaupun dia bersalah, maka harapan besar, peluang besar kesalahannya akan diampuni oleh Allah. Amin, Allahumma. Mon la èkasennengngè Allah, makè andi' dhusa sabâbâna langngè', paghun èsapora. Mon la Allah Ta'ala senneng. Tapè sabhâligghâ, mon la Allah ta' senneng, makè andi' kabhâghusân sabâbâna langngè', maka amalla ta' paraddhu. Lambâ' nèka bâdâ ulama, bâdâ kèyaè, nèka ahli ibadah luar biasa. Nèka dâri sakèng keramettâ, santrèna nèka bânnè ghun 100, 200, 300. Bayangkan, andi' santrè 4.000 bigghi'. Santrèna bârâmpa? 4.000. Sè 4.000 nèka ngabbher kabbhi, wali kabbhi. Tapè karna ta' èkasennengngè bi' Ghustè Allah, apa yang terjadi? Si kèyaè nèka harus mati dengan sangat memprihatinkan. Dia harus matè è dâlem kabâdâ'ân locot imanna, matè ta' nyambi iman bân Islam, matè è dâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah. Na'udzubil. Mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Mèlana ngèrèng rebbhu' kasennengnganna Allah. Napa jâwâbbhâ Kanjeng Nabi ketika sahabat Ibnu Mas'ud menanyakan, "Apa amal yang paling disenangi oleh Allah?" Jâwâbbhâ Kanjeng Nabi, qala, "As-shalatu fi awwali waqtiha." Salat neng awwal. Wah, nèka para rabu. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan, mon terro èkasennengnganna Allah, bilâ bâdâ adzan, dhuli yap-siyap berangkat. Urusan dhunnya tinggalkan dulu. Èngghi napa èngghi? Oh, jhâ' tapè mangkèn mon la kadhung sibuk, ma' polè urusan dhunnya. Èngghi. Mon dhuhur kadhâng ngoca' bâdâ è kantor. Asar la lesso dâteng dâri kan. Buru maghrib bisa. Isya ècapo' palèn aghâ' ri'-bâri'ân. Adhu, Mekkasân heboh. Malem bâktona grand final, ghulâ ajhâlân è Mekkasân, lengngang seppè dâ' orèng sakalè. Lèbât è pong-kampong, dhâddhi salèncak-salèncak nobar nè. Pojhur, pojhur èngghi. Mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Dhâddhi, kadang-kadang kita terlena, para rabu, sehingga kita harus mengabaikan kelakuan-kelakuan sè lebih penting. Èngghi napa èngghi? Mèlana ngèrèng kaulâ ajunan neng è bulân Rejjeb nèka. Bulân Rejjeb nèka bulânna Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, ngèrèng, tingkatkan sesuai kalabân nèka. Mari tingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka temana sè tertulis neng è background. Dhâddhi, bâdâna peringatan mangkèn panèka, ka'dinto dalam rangka meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan dâ' ka Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena hanya orèng-orèng sè andi' keimanan bân ketakwaan sè mapan sè bhâkal ngaollè kajembhârân odi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè bhâkal jembhâr odi'ân, kènga'è, Bu. Oi. Sè bhâkal jembhâr odi'ân bânnè sè palèng bânnya' dhunnyana, bânnè sè palèng tèngghi jabâtanna, tapè orèng sè bhâkal jembhâr odi'ân, orèng sè palèng mapan imanna bân palèng samporna katakwaanna. Pabânnya'è dhunnyana, patèngghi'i pangkatta, paghântengngè robâna, paraddhinè binèna, kèng mon abâ'ân imanna nèngkè', ta' kèra bhâkal nyambi jembhâr ka odi'na. Baik kaodi'ân dhunnya, langkong-langkong kaodi'ân paghi' neng è alam akhè. Anapa? Karna yang menentukan sè bisa aparèng kebahagiaan bân kajembhârân nèka namong Allah. Laènna nèka pendukung, bukan penentu. Dhunnya nèka bukan penentu. Oh, engko' mon andi' pèssè bânnya', engko' pagghun bahagia. Ta' ajamin. Èngghi napa èngghi? Ta' ajamin, para rabu. Oh, engko' mon andi' pangkat tèngghi, engko' pagghun bahagia. Ta' ajamin. Berapa banyak orang kaya raya dengan uang triliunan, dia harus mengakhiri hidupnya dengan bunuh diri? Banyak ta' banyak? Oh, mon tang lakè ghântheng ko' pagghun bahagia, tang binè raddhin ko' bahagia. Belum tentu, tidak menjadi jaminan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhunnya nèka ghun fasilitas. Jembhârrâ atè nèka, para rabu, hanya èkaandi', tennangnga atè nèka ghun èkaandi' orèng-orèng sè andi' iman. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon pas bahagia nèka ghun èkaandi' orèng sè andi' dhunnya bânnya', maka rèng mèskèn nèka ta' pernah tersenyum hidupnya. Èngghi napa èngghi? Tapi kenyataannya, senyuman dan tangisan ini bukan hanya berada di orang-orang kaya, tapi orèng-orèng mèskèn jhughân bânnya' sè tersenyum. Bahkan kabânnya'an, mon èpèkkèr polè sanyatana, sè palèng bânnya' arassa'aghi nè'matta odi' nèka orèng-orèng yang hidupnya serba kekurangan. Karena nè'matta odi' nèka neng ujung penderitaan. Sajân sering dia menderita, dia akan sering merasakan nikmatnya hidup. Nah, cora' ta' parcajâ sampèyan, Pak. Contoh, pasèra orèng sè bisa arassa'aghi nè'matta ngènom aèng nèka? Orèng sè, mon ta' pelka' ta' kèra tao rassana nè'matta ngènom aèng. Orèng sè bisa arassa'aghi nè'matta ngakan nèka mon orèng sè palèng segghut lapar, dia sè palèng sering merasakan nikmatnya kenyang. Mon nya'-nya' ghi' ta' lapar la ngakan polè, ghi' ta' lapar la ngakan polè, ka' arowa kadhâng ta' asokkor ka ana'. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ghulâ sempat berpikir, kenapa Rasulullah nèka memilih hidup serba sederhana, bahkan bânnè ghun sederhana Rasulullah. Rasulullah nèka hidupnya sangat-sangat terbatas, para rabu, kadhâng saarè adhâ'âr, kadhâng saarè kennyang, kadhâng sampè' tello arè Kanjeng Nabi nèka ta' mangghi sè èdhâ'âr. Tapè mon atanya, sèra manossa neng attas bhumè sè palèng jembhâr, tadâ' polè angèng Ghustè Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Ya, dari sudut mana kita akan memandang? Ya, mon èpandang dari kacamata nafsu, sè bânnya' dhunnyana sè jembhâr. Tapè mon ya, èoladhin dari kacamata iman, sè bânnya' dhunnyana ta'. Anapa? Mon orèng andi' iman, arowa bârâmpa abitongna hèsabna ghu'-lagghu'. Enjâ' orèng sè andi' iman. Justru ngabâssaghi ka orèng-orèng mèskèn nèka, dia kasambu', "Ya Allah, ma' èpajembhâr ghâllu orèng rowa." Mon dari kacamata iman, sè jembhâr nèka Kanjeng Nabi, sè nyangsara nèka Korun. Èngghi napa èngghi? Tapè mon dhâri kacamata napso, sè jembhâr nèka Fir'aun bân Korun, sè nyangsara Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, ngangghuyâ kacamata napa ghulâ bi' sampèyan nèka? Mangkana, kaulâ ajunan memperingati Isra Mi'raj ka'dinto dalam rangka menguatkan kualitas keimanan kaulâ ajunan. Ma'lè ta' bu'-kasambu'ân ka bhârâng sè ta' padâ bân sè paddhâng ka mata. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, napa ka'issa? Amal kita ka'dinto andi' nilai istimewa ketika èdukung kalabân tempat sè istimewa. Mangkana peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto, Kanjeng Nabi èpamangkat dhâri masjid ka masjid. Bânnè dhâri lon-alon ka lon-alon. Nèka napa èngghi? Bânnè dhâri attas ghunong ka ghunong sè laèn, tapè dhâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. Kemudian dilaksanakan pada waktu malam, karena malam ka'dinto menyimpan jutaan keajaiban-keajaiban yang tidak bisa ditemukan di siang hari. Allahumma shalli ala Muhammad. Kemudian sè nomer tello', napa faktor sè bisa membuat amal kaulâ bi' sampèyan panèka andi' nilai istimewa? Li syarafil amil. Karena faktor orèngnga. Tempatta mapan, bâktona mapan, kèng orèngnga ta' mapan. Burung sè mapana. Arè Jum'at, arèna panèka dina molja. Mangkat kol 8, bâktona bâkto molja. Mangkat ka kamma? Ka masjid, tempatta sè ètojjhu tempat molja. Panèka bisa ta' dhâddhi kalakowan molja mon pelakunya panèka ta' sèpa'. Èngghi napa èngghi? Mangkat ka masjid kol 8, arè Jum'at. Oh, mon can orèng, "Wuh, mapan ollè ghânjhârân ghâ' apa mon ghâ' rowa?" Tergantung niyatta. Innamal a'malu. Bâdâ sè ka masjid mangkat kol 8, ternyata selidik punya selidik, polana bâdâ janda pirang è addi'na masjid. Nèka burung sè istimewa. Èngghi napa èngghi? Lakona orèng andi' èlmo bân ta' andi' èlmo nèka ta' padâ, para rabu. Lakona orèng andi' èlmo bân ta' andi' èlmo nèka ta' padâ. Lakona orèng ikhlas bân ta' ikhlas nèka ta' padâ. Padâ lakona, kèng ikhlassa ta' padâ, nilaiya ta'... Mèlana Kanjeng Nabi nèka sabellun berangkat èpa-Isra' èpa-Mi'raj bi' Malaèkat Jibril, èbhâkta dâ' ka somor Zamzam. Dibedah dadanya, diambil hatinya, èsèram, èbâcco. Nah, karena nèka pusat nèka. Karena atè nèka adalah menjadi sentral bagaimana manossa ka'dinto akan menjalani hidupnya. Mon atèna bhâghus, odi'na bhâkal bhâghus. Èngghi napa èngghi? Tapè mon atèna jhubâ', odi'na ta' kèra bhâkal... Dhâddhi, kaulâ ajunan ibadah ghâ' napa bhâi nèka mangkana, nèka atè, nèka sè kodhu èladhinin kadâ'. Ca'èpon ahli tasawuf nèka at-takhalli qabla tahalli. Asè-bersè ghâllu, pas buru ahiyas. Nèka buru mapan. Jhâ' ahiyas kadâ' mon mowana ghi' ta' èbersè'èn. Ta' èngghi, Bu? Èngghi, sampèyan mon adhândhân terro raddhinna kan mowana èbersè'èn kadâ'. Mangkana beberapa tahapan harus dilewati. Bâdâ pembersih, pelembab, pendempul, pelamir, kabbhi bâdâ. Nah, manossa nèka mon terro bhâghussa, bânnè ahiyas kalabân sè bhâghus kadâ', tapè buwâng sè bâ'-jhubâ'. Nah, nèka sè bâ'-jhubâ' buwâng. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa bâ'-jhubâ'na manossa nèka? Bâdâ tello' panyakèt nèka sè èkaandi' manossa, mon pagghun èkaandi' manossa nèka ta' kèra ghellem bhâghus. Allahumma shalli ala Muhammad. Makè la andi' èlmo dukduk langngè'. Makè la ta' ron-toronna dâri masjid, mon panyakèt sè tello' nèka pagghun èobu, ta' kèra ghellem dhâddhi orèng èkabâlâ'â. Ghi' sanggup ngantos? Allahumma shalli ala Muhammad. Sè partama, dhâbuna Kanjeng Nabi, bânnè can Fauzan. Tello' nè panyakèdda manossa sè ta' kellem, sè bisa arosak dâ' ka kabhâghusânna manossa. Tsalatsun muhlikatun. Bâdâ tello' sè bisa arosak dâ' ka kabhâghusânna manossa. Sè partama, napa? Syuhhun mutha', cerrè' sè èlantor. Orèng cerrè' nèka ta' kèra ghellem... Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan è sowarghâ nèka, neng bâng-labângnga sowarghâ nèka bâdâ torèsan. "Anti muharramatun ala kulli bakhilin." Nèka, sowarghâ nèka èharamaghi dâ' ka orèng-orèng cerrè'. Mandhâr padâ salamet. Rèng lakè' sorèng binè' nèka cerrè'an kamma? Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng lakè' sorèng binè' nèka cerrè'an orèng lakè'. Kèng sè nyoro orèng... Orèng cerrè' nèka para rabu, anapa? Ka'dinto kalimatta bânnè ghun bakhil, tapè syuhhun muta', nèka bânnè napa ka'issa' bâdâ terrosanna. Muta', sè èlantor, sè ètorodhin, sè èobu. Mon ta' èobu enten, jhâ' manossa nèka kabbhi nyatana andi' sèfat cerrè'. Èngghi napa èngghi? Bâdâ cerrè' nèka akat-tingkat cerrè' nèka, padâna bân panyakèt kanker ka'rowa. Nèka panyakèt nèka. Bâdâ stadium 1, stadium 2, stadium 3, stadium 4, stadium 1. Nèka cerrè' stadium 1 nèka èman kadhin dhibi'. Èman kadhin, pokon nèka ciri-cirina biyasana, biyasana nèka, biyasana. Ghi, mon dhin dhibi' dâ' kalowarra, kèng dhin orèng soro pakalowar. Nèka mon soro nagi sombhângan, nèka cakang. Oh, orèng soro nyombhâng kabbhi. Kèng abâ'na pas ngoca' dhi-budhi, dhi-budhina ta' nyombhâng kèya. Nèka cerrè' stadium 1. Wah, nèka. Mon lakè'an biyasana mon moy-tamoyan, orèng sè andi' panyakèt ghânèka, biyasana ampo ghun nyambi korèk, ta' nyambi roko'. Ghun nyambi, nèka cerrè' stadium 1, pendhânan nèka, ghi' makalowar bhândhâ, makalowar korèk rèken. Nèka mon èobu bhâkal dhâddhi cerrè' stadium 2. Cerrè' stadium 2 nèka bânnè ghun èman kadhin dhibi', èngghi. Makè orèng èlang-lang ngangghuy asadhâka. Sala abâ'na ta' nyombhâng, orèng laèn nyombhâng èlang-lang. Bân pangajiân masjid ro nyombhâng bârâmpa, Kè? Adhu, alhamdulillah, engko' tagiyan ghi' buru ollè, ollè arisan ko' 2,5 juta, la pas èkala' 2 jutana bi' engko' èbâghi kabbhi ka takmir. Ghu ta' pas macocong, "Aghu, ma' ta' tao èman, ma' pas èbâghi kabbhi, wa." Ta' noro' andi' pèssè sè macocong. Nèka cerrè' stadium, mon jhâ' sakèng èman kadhin dhibi' pendhânan, jhâ' ta' noro' andi' dhunnya sè noro'. Bâdâ. Sè kamma orèngnga? Biyasana pa'-bapa' ghu-lagghu ju'-toju' èampèr. Mon kè'-lakè' nè kadhâng ampo ta' ken-rèkennan. Bâdâ rèng ngemmès dâteng ampèr rèng lakè', wah, mergem. Èkatèla' sè lakè' polana mergem. Ghu ta' berka' embu' dâlem dâpor. Jhâ' bâghi kabbhi. Ghânèka cerrè' stadium 2 nèka. Mandhâr padâ salamet. Mon èobu polè dhâddhi cerrè' stadium 3. Lah, cerrè' stadium 3 nèka bânnè ghun alang-lang orèng laèn kaangghuy asadhâka. Tapè alang-lang Allah kaangghuy aparèng nè'mat dâ' ka makhlukka. Wah, nèka para rabu. Ma' bâdâ orèng alang-lang Allah, bâdâ. Pasèra? Orèng sè ta' tarèma mon bâdâ orèng laèn nèka narèma nè'mat, nèka berarti alang-lang Allah. Kan bâdâ kadhâng ampo ngatè' bâdâ orèng ngoca' polana tatangghâna soghi, "Ya Allah, ma' pas ka'rowa sè èpasoghi," èkowa. Lah, nè alang-langnga Allah. Soghi mèskèn nèka sè ngator Allah. Kaulâ bi' sampèyan ta' andi' ha' nèka para rabu. Mangkana jhâ' bâgiyân sè ètakdir dhâddhi rèng mèskèn, jhâ' rè-èrèyan ka dhunnyana tatangghâna sè lebbi bânnya'. Èngghi napa èngghi? Èngghi, sè èberri' rejekkè lebbi bânnya', èngghi jhâ' merendahkan dâ' ka tatangghâna sè ta' patè'an. Jhâ' mer-pamer, kanèserrèn padâ ka bulâna Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, jhârèng kadhâng ma' ta' bâji'â tatangghâna jhârèng andi' pa-apa, iyâ diraghi. Adâ' lakè' tabu' tatangghâna. Èngghi napa èngghi? Jhâ' ghun kellar mellè ghellâng 5 gram sè èfoto aghâbây story. Alhamdulillah, rejekkè ana' soleh, koca'na. Dhâddhi mon sè ta' kellar mellè rè kan ta' soleh. Nah, nèka para rabu, kènga'è, ca'-oca'na rèng po-seppo lambâ', mon otang pèssè bisa èbâjâr, tapè otang mata kadhâng abâ' ta' kellar, mandhâr padâ'â salamet. Kènèserrè orèng sè dhi' ta' andi' nèka para rabu, èngghi napa èngghi? Èngghi mon ta' bisa berbagi, dinah jhâ' Mandhâr padâ'â salamet. Lah nèka èkoca' panyakèt èrè, panyakèt èrè. Nèka moncolla dâri cerrè' nèka awwalla. Nèka. Ngatèla' madâjâ mellè kulkas, malao' komigil. Ngatèla' malao' mellè kompor, madâjâ panas kabbhi. Mabârâ' mellè mobil, matèmor nompa' mobil ambulan. Iyâ, wah, opname ka ma' sakè', èngghi. Ya Allah, èngghi, kadhâng dhing sè tatangghâna nyaman, bu, abângon, mellè mobil, ta' tao jhâ' malao' la maso' ma' sakè'. Ètelpon bi' la-bhâlâna, "Yu, ta' ngèdhing kabhâr bâ'na, Yu, apa, Lè'?" "Malao' rowa, ajârèya maso' ma' sakè' la ollè samènggu, bâ'na ta' nyapot, yâ?" "Adhu, engko' sibuk, Lè', engko' ta' ngèdhing kabhâr. Abbâ, Yu, mon bâdâ tatangghâ sakè' rèya ngabâ' nyapot, Yu," can sè tarètanna. "Enjâ', ko' bânnè kèng ta' nyapot, ko' kèng ta' ngèdhing kabhâr ongghu. Bâ'na marè nyapot?" "Enjâ', èko." "Sèngko' nelpon kakè, engko' kèng terro ngamponga kendaraanna, mon kakè ghi' ta' nyapot, engko' terro noro'a, èko." "Oh iyâ, dhâggi' malem mayu mon nyapot." "Oh iyâ, mayu ajhâk tan-tarètan jârèya po-sapopo sè ghi' ta' entar." "Oh iyâ, nyembi tang mobil." Mangkat ongghu. Dâpa' ma' sakè', sè sakè' nyatana la ollè pendhânan. Dârâ la normal tos 20. Ngatèla' sè abângon roma nyongop ngolok salam langsung ngedrop ka 80. Langsung "Saporana, Yu," can sè abângon bânnè. "Saporana, Yu, ghulâ ghi' bhuru ngèdhing kabhâr, Yu, jhâ' sampèyan songkan." "Songkan ponapa, Yu?" "Tao, Lè', tapegghâ." "Tèghâl, Yu, pasabbhâr, Yu, mandhâr-mandhâr songkanna sampèyan dhâddhiyâ panebbhussa dhusa-dhusana sampèyan, Yu." "Iyâ, Lè', kalangkong. Dhu, marèpot, Lè'. Abhâreng sapa, bâ'na?" "Abhâreng tan-tarètan, Yu, kèng bâdâ è parkiran ghi' ta' maso' lagghi', Yu." "Dhu, ma' marèpot. Naksi, yâ, Lè'." "Bhunten, Yu, ta' naksi. Eppa'na kana', alhamdulillah, pèssèna cair, Yu, mellè Pajero taon 2025." Matè, la. Matè. Dhâddhi, jhâ' rè-èrèyan ka dhunnyana, oh. Sè pentèng abâ' jhâ', sè soghi palambâ', sè mèskèn jhâ' èrè. Jhâ' èrèyan. Mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Lah, sè nomer dua, kajhubâ'ân sè bisa arosak dâ' ka kaodi'na kaulâ ajunan. Panyakèt sè nomer dua, wa hawan muttaba', alantor karebbhâ hawa. Nah, nèka para rabu, alantor karep, alantor karep. Napa ta' ollè andi' pangaterro? Èyatorè. Kèng bagi orèng-orèng sè andi' kaimanan, nèka pastè standar èokor dâ' ka kaimananna. Ollè andi' pangaterro, kèng pangaterrona èpasra'aghi ka Ghustè. "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah." Kaulâ bi' sampèyan bânnè ta' ollè andi' terro. Terro roma, terro mobil èyatorè. Kèng dhâbuna, mon andi' pangaterro pakon papasra ka Ghustè Allah. Jhâ' lantor karebbhâ. Karna kaulâ bi' sampèyan odi' neng è alam dhunnya nèka bânnè odi' karebbhâ dhibi', panèka sadhâjâ Allah sè berkuasa. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi, mon kèng lakar dhâddhi kabhâghusân, abdhina nyo'ona pateka hajhât abdhina terro mobil, tapè sadhâjâna èpasra'aghi ka ajunan, ajunan sè lebbi ngaghâli, Ghustè. La, ciri-ciri orèng nèka mon la alantor karebbhâ hawa napsona, para rabu, biyasana ampo petteng. Nèka mon abahas napso nèka makè sobbhu ta' marè. Kèng karo ghulâ ngabâlâ ciri-cirina. Orèng nèka mon la alantor karebbhâ napsona, nèka bhâsana biyasana sè muncul, "Sè penting pokon," nah, ro. Dhing la ngoca' poko'en nèka para rabu. Engko' poko'en kodhu andi' Innova. Nèka petteng nèka biyasana. Ampon la ta' tao ka halal haram nèka. Poko'en ko' kodhu andi' Innova. Poko'en ko' kodhu. Nèka kadhâng mon la acaca ghâ' panèka, nèka la ta' noro' akal sehat apa nèka. Mon la acaca poko'en. Nah, nèka biyasana panyakèddhâ nè'-binè'an. Kan mangkana nè'-binè'an nèka napsona sanga', akalla sèttong. Oi. Oi. Ngèdhing, Bu. Orèng binè' nèka napsona, orèng lakè' napsona sèttong, akalla, mangkana sè kodhu mimpin orèng lakè', karna rèng lakè' napsona ghun sèttong, akalla sè samporna. Èngghi napa èngghi? Orèng binè' naqisatul aqli wad din, korang akalla, korang aghâmana. Mangkana orèng binè' jhâ' nyol-manganyol. Orèng binè' kodhu dhâddhi makmum, rèng lakè' kodhu dhâddhi, ta' essa orèng lakè' amakmum ka rèng binè'. Anapa? Polana rèng binè' bânnya'an napsona. Nah, nèka para rabu. Nèka la kala ampon la skenariona Allah nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana rèng binè' nèka mon la kadhung alantor karebbhâ napsona, oh, makè ayaddhâ ta' mandhi, makè hadissa ta' paraddhu. Dhâddhi, Pa'-bapa' nèka mon la rèng binè' la ngocol jurus pamongkas nèka. Napa jurus pamongkassa? Mon la nyèncèng sampèr, pas ngoca', "Pokon, Ka'!" La, dhing la dâ' iyâ, ro. Nah, merrè ghânèka. Mon la ngoca' poko'en nèka, mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Mangkana Nabi Adam nèka èpakalowar dâri sowarghâ ketika ampon atoro' ka parembhâkna Ibu Hawa. Karna Ibu Hawa nèka dilumuri oleh nafsu. Dhâggi' jangan sekali-kali rèng lakè' nèka atoro' ka parembhâkna rèng binè'. Mon terro ta' kalowar dâri sowarghâ. Èngghi rèng binè' mon terro pagghun neng-enneng sowarghâ, jangan berusaha menundukkan suaminya kaangghuy tunduk kepada dirinya, tapi didiklah dirinya untuk tunduk kepada suaminya. Mon rèng binè' la tunduk ka rèng lakè', maka Allah akan berikan hadiah neng è dhunnya, jhughânan hadiah paghi' neng è alam akhè'. Lah, kabânnya'an nèka bânnè berusaha menundukkan dirinya dâ' ka suaminya, bânnè kèng atoro' ka lakèna, kadhâng abhâktè ka lakè, pen-ngopènè sè lakè', nèka pèlak ka sè lakè', bânnè kèng tunduk ka sè lakè', kèng marè sè lakè' atoro' ka abâ'na. Ghânèka bânnè pangabhâktè, ghânèka bânnè pangabdhiyân mon aghâ' bhânèka. Bi' engko' tang lakè èsaro-sarè la dhi'na, marè atoro' oca' ka sèngko'. Itu bukan pengabdian, itu adalah pengkhianatan. Rèng binè' sè ngoca' abhâktè nèka atoro' ta' atoro' ka lakèna ka abâ'na, nèka para rabu tetap dia berbakti kepada suaminya atas dasar perintah dari Ghustè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèdhing, Bu. Oi. Èngghi, mon sampèyan nèka mapan ka sè lakè', maka na' potona sampèyan bhâkal mapan. Mon na' poto nèka molja, maka sampèyan bhâkal noro'. Èngghi napa èngghi? Nyatana rèng binè' nèka mon ghun terro molja para rabu, ta' osa karkar. Kor la dhukung sè lakè' dhâddhi rèng molja, maka ibu nè otomatis dhâddhi rèng molja. Sampèyan makè ta' lulus SD, kor sè lakè' dhâddhi kalèbun, sampèyan pagghun, Bu, kalèbun. Mon sè lakè' Pa' Camat, sè binè', Bu, onèng ka Pa' Harto sampèyan. Andi' binè' nyamana Bu Tin. Bu Tin nèka sem-mèsem malolo. Enten ta' toman sibuk akarkar karalon-calon napa. Sè penting tang lakè dhâddhi presiden, engko' pagghun ibu negara. Ayo. Marè Pa' Harto taon 98, èpatoron, èghântè Pa' Habibie. Ibu Ainun otomatis langsung naik sebagai ibu negara. Pa' Habibie marè èghântè bi' Gus Dur. Ibu Hajjah Sinta Nuriyah, Nèka para rabu, walaupun dalam kondisi harus duduk di atas kursi roda dalam keadaan sakit, karena punya suami dhâddhi presiden, mau ndak mau Ibu Hajjah Sinta Nuriyah dhâddhi ibu negara. Gus Dur èpatoron, sapora èghântè bi' Megawati, saporana Taufik Kemas nga'-nganga'an ta' dhâddhi bapak negara. Èngghi napa èngghi? Mon rèng lakè' molja sè binè' kor noro' bunte' pagghun. Èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi jhâ' lantor napsona, Pak. Jhâ' lantor napsona, Bu. Èngghi. Èngghi. Kan bâdâ dhâbu, para rabu, khairul buyut nèka dhâbuna ghuru ghulâ. Moghâ-moghâ padâ ngaollèya barokana. Khairul buyut ma kana fihi rajulun rajulan wa imra'atun fihi kana imra'atan. Ghus-bhâghussa roma, jârèya roma bilâ sè lakè' alakè'èn, sè binè' abinè'èn. Sè lakè' neng è posisina sebagai orèng, sè binè' neng è posisina sebagai orèng. Sè palèng jhubâ'ân roma sabhâligghâ, mon bâdâ rèng lakè' abinè'èn, bâdâ rèng binè' alakè'èn, berarti la ta' nenneng neng è kennengnganna. Mon la bâu ta' nenneng è kennengnganna, alamat kocak. "Idza wussidal amru ila ghairi ahli fantadhiris sa'ah." Mon parkara èpasra'aghi ka bânnè ahlina, tunggu kehancurannya. Mandhâr padâ salamet. Dhâddhi jhâ' alantor ka napsona para rabu. Èngghi. Orèng binè' mon atoro'a napso, ngatorra rèng lakè', nèka sè atoro' napso. Mon sè ta' toro' napso, abâ' tundhu' ka parèntana Allah, èpakon to'at dâ' ka sè la, èpakon amolja'aghi dâ' ka sè la. Orèng lakè', sè èkoca' orèng lakè' sajati nennengngè rèng dhâddhi sabâgâi rèng lakè', èngghi bânnè rèng lakè' nya'nyè' nampèlèng, nya'nyè' norkop, nya'nyè' nèmpak, ka'rowa bânnè rèng lakè' sajati, ka'rowa rèng lakè' ghilâ. Rèng lakè' sajati nèka orèng lakè' sè lebbi ngadâ' bellessa ka rèng binè'. Èngghi napa èngghi? Nah, lebbi bânnya'an bellessa nèka rèng lakè' sajati, ta' alantor karebbhâ napsona. Mon karebbhâ napsona para rabu dâ' remma, napso nèka jhâ' la bân kè' lakè', jhâ' endâ' èpennyek bi' rèng binè' nèka, nèka bisikan napso. Nah, dhâddhi pakadâ' bellessa, insyaallah rèng binè' bhâkal ngormat. Allahumma shalli ala Muhammad. Terakhir, panyakèt sè nomer tello', sè bisa arosak dâ' ka kabhâghusânna manossa, nèka wa i'jabul mar'i binafsih. Èncan rèng kona ujub, kasambu', heran ka abâ'na dhibi'. Dia sering takjub kepada dirinya sendiri. Nèka biyasana orèng sè aghâ' nèka para rabu, nèka mon la orèng nèka la kasambu'ân. Nèka takjub kepada dirinya sendiri, dia akan secara otomatis merendahkan orang lain. Nèka pas dhâddhi panyakèt, kadhâng nèka muncul bânnè neng è orèng jhubâ', nèka muncul neng atèna orèng-orèng sè padhâng bhâghus. Polana la istiqomah lèma bâkto ka masjid, bi' sètan èoker. Adâ' sè lebbi bhâghusân bân bâ'ân. Ghun bâ'ân dinna' sè palèng mapan ka Pangèran muncul. Akhèrra berbangga diri. Pas ngoca', "Adâ' mon sè istiqomah ghâ' engko' ka masjid dinna', mon wiridna ghun sakonang ya bi' engko' kabbhi." La nè, la dhâddhi rèng jhubâ' mon la ghâ' panèka. Dhâddhi orèng jhubâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. La aromasa lebbi bhâghus bân orèng. Orèng nèka para rabu, setiap orèng nèka pastè andi' kabhâghusân, padâ jhughân andi' kajhubâ'. Tapè ghulâ bi' sampèyan padâ ta' onèng tèmbhângnga kamma sè lebbi bânnya' bhâghussa bân kamma sè lebbi bânnya' jhubâ'ân. Èngghi napa èngghi? Mèlana lambâ' nèka bâdâ carèta. Nèka sebagai cerita penutup. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ santrè kona mator ka kèyaè. Nyabis pamator, Kèyaè. Apa, Cong? Abdhina andi' tatangghâ. Arapa? Panèka è dhâjâna compo'. Adâ' remma, Cong. Panèka orèngnga istiqomah, ahli ibadah. Mon ka masjid panèka ta' toman-tobâng. Terros, arapa? Kèng sayang. Arapa, Cong? Cerrè'. Ta' toman lè-tolèyan ka bâna tatangghâna. Mon bhâjângnga mapan, berjamaah istiqomah, kèng celleng molos buriyân. Ah, marèn, Cong. Malao' nèka laèn, Kèyaè. Adâ' remma. Ta' bhâjâng sakalè celleng molos. Kèng pèlak, lambâ'. Mon bâdâ tatangghâ lapar, nèka sè dâteng kadâ', malolo ater bherrâs. Mon bâdâ tatangghâ bhuto bhântowan, nèka sè nolongèn kadâ'. Kèng mon soro abhâjâng, cemmeng. Sè ètanya'aghina, Cong, bhâghusân ka'emma sè kaduwâ panèka? Sèttong abhâjâng kèng cerrè', sè sèttong ta' abhâjâng kèng lambâ'. Sè ètanya'aghi nèka teppa' ka kèyaè seppo. Bânnè seppo omorra, seppo pangghâli'ânna. Mon ghun karo seppo omorra tapè ta' seppo pangghâli'ânna, biyasana ampo duka malolo. Kapèr dan naraka dan nèka karowa. Nèka karna seppo pangghâli'ânna, manèka pas adhâbu, "Ajârèya bhâghus kabbhi, Cong," èkowa. Pas mator sè santrè ghellâ', "Ma' pas ajunan madhâbu bhâghus kabbhi? Jhâ' panèka makè abhâjâng sè madâjâ panèka, panèka cerrè'. Can mon rèng cerrè' panèka ta' bhâkal nemmo bâng-labângnga sowarghâ." "Abâ' iyâ, Cong, ko' tao, tapè ajârèya kan abhâjâng, Cong." "Èngghi, abhâjâng rèya bhâghus apa enjâ'?" "Èngghi bhâghus, Kèyaè." "Iyâ, pola-pola lagghu' du malem ollè barokana bhâjângnga, sè asalla jârèya cerrè' èparèngè tabukka' atèna bisa dhâddhi orèng, kan padâ ta' tao engko' bi' bâ'ân rè lagghu' du malem jâ' ghâ' apa." "Ghi ongghu mon polana, Kèyaè," koca'. Mon sè sèttongnga panèka, Kèyaè, jhâ' panèka ta' abhâjâng sakalè. Jhâ' bhâjâng nèka pang-pangagama. Berarti mon orèng mon la ta' abhâjâng, berarti agamana rempa'. Berarti orèng nèka neng rè'-kerrè'an naraka. Abâ', ma' pas ajunan madhâbu bhâghus. "Abâ' iyâ, Cong, ko' tao. Ajârèya makè ta' abhâjâng, tapè ajârèya kan lambâ', Cong." "Èngghi. Lambâ' rèya bhâghus apa enjâ'?" "Èngghi bhâghus, Kèyaè." "Iyâ, pola-pola lagghu' du malem ollè barokana lambâ'ân. Asalla sè ta' kenceng abhâjâng èparèngè tabukka' atèna bi' Allah Ta'ala, èberri' taufik bân hidayah, pas èparèngè kenceng abhâjâng. Kan padâ ta' tao kèya lagghu' du malem jâ' ghâ' apa, Cong." "Èngghi ongghu mon polana, Kèyaè." "Dhâddhi dâ' remma nèka, Kèyaè? Dhâddhi bhâghus kabbhi panèka, Kèyaè?" "Iyâ, Cong, bhâghus kabbhi jârèya, Cong. Sè jhubâ' sè ka'emma nèka, Kèyaè? Sè jhubâ' rèya kakè," koca'. Sè malolo ajâgâ lakona, oh. Ngan ghulâ bi' sampèyan nèka kan ghâ' nèka kadhâng. Dhing bâdâ orèng alako jhubâ' kabhâghusânna la ta' èca-bâca. Èngghi napa èngghi? Kènga'è, setiap manossa nèka pastè andi' kabhâghusân, jhughânan pastè andi' kajhubâ'ân sè abâ' ta' onèng ka takerra. Mangkana, jangan sampè' merendahkan orèng laèn. Sè lebur ka masjid, jhâ' sampè' ngènyè ka sè ta' entar ka masjid. Èngghi napa èngghi? Pagghun, jangan pernah berhenti nyo'on keistiqomahan, nyo'on keikhlasan, para rabu, ma'lè kaulâ ajunan senantiasa dalam ridho Allah. Amin, Allahumma. Karena mon atè nèka la sekken, kemudian andi' sango iman, andi' sango takwa, kita akan menjalani kehidupan ka'dinto kalabân jhekjhek. Nèka pas marèna bersè'èn atèna èhias bi' Malaèkat Jibril, Nabi Muhammad ongghâ ka attas kendaraan nyawana burraq. Burraq nèka hèwan sè ta' kennal jhuglângan, para rabu. Monèka, mon bâdâ ghâ-ongghâ'ân, nèka soko sè èadâ' pandâ'. Mon bâdâ ron-toronan, soko sè èadâ' lanjhâng. Artèna, jhekjhek istiqomah è dâlem syarè'atta Ghustè. Lah, nèka buru akan mencapai tujuan perjalanan kaulâ ajunan, bhâkal bhâjjhrâ dhunnya, bhâkal bhâjjhrâ neng è akhèrat. Haitsuma tastaqim yuqaddir lakallahu najahan. Allahumma shalli ala Muhammad. Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Al-ayah, sadaqallahu maulana al-azim. Dhâddhi, kaulâ ajunan ngèrèng, sekecil apapun kabaikan-kabaikan è dâlem kaodi'ân kaulâ ajunan, kita usahakan kita tetap istiqomah di dalamnya, ma'lè kaulâ ajunan dhâddhi orèng ontong, dhâddhi orèng. Amin, Allahumma. Di bulan Rejab yang suci ini, kaulâ ajunan èkoca' Rejjeb nèka bulânna Ghustè Allah, èpakon mabânnya' maos istighfar. Di bulan ini pintu dibuka lebar-lebar kaangghuy kaulâ ajunan membina hubungan bi' Ghustè Allah, membina hubungan baik bi' Ghustè Allah, sehingga kaulâ ajunan mon andi' hubungan bhâghus bi' Ghustè Allah, kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè ontong, sè bhâjjhrâ, sè salamet. Pabânnya' maos istighfar neng è bulân Rejjeb, pabânnya' maos du'a yang diajarkan oleh Baginda Rasul, sè ampon èajhârin sareng para ghuru, para ulama. Ngèrèng, malem mangkèn kita areng-sareng ngamri barokana bulân Rejjeb, areng-sareng maos du'a bulân Rejjeb. Siap? Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa ballighna Ramadhana, wa ballighna Ramadhana, ighfir lana dzunubana, ighfir lana dzunubana, ya Allah, namong dâ' ajunan kaulâ nyo'on partolongan, ya Allah, namong dâ' ajunan kaulâ nyo'on partolongan, sajân kowat Islam iman, sajân tebbel Islam iman, matè ngèbâ kasennengngan, matè ngèbâ kabhunga'an. Allahumma fi Rajaba, Allahumma barik lana fi Rajaba wa ballighna, wa ballighna Ramadhana, ighfir lana dzunubana, ighfir lana dzunubana. Moghâ-moghâ èkabbhul sareng Ghustè Allah. Kaulâ ajunan sadhâjâ èpamoljâ'â kalabân kakowadhân iman sè mapan, katakwaan sè samporna, èpamoljâ'â kalabân kato'atan, ta' paèna'a kalabân kama'siyatan. Sadhâjâ kaluwarga bân na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ èpamoljâ'â kalabân kakompakan, karukunan, sataretanan, sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân. Ta' paèna'a kalabân parpeccahan, parmosowan, sabhâlâ'ân, sataretanan, satangghâ'ân. Sadhâjâ èpamoljâ'â kalabân rizki sè halal, ta' paèna'a kalabân rizki sè haram, bân sadhâjâ ta' ècabudhâ nyabâna, kacuali è dhâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Saka'dinto sakadhâr sè bisa èsampayaghi, nyo'on pangapora atas sadhâjâ kacangkolangan, kakhèlafan, langkong-langkong dâ' ka para ghuru, para ulama, para seppo è ka'dinto. Manabi bâdâ tor-pamator abdhina sè lerres, ka'dinto mènangka fadlèpon Allah. Moghâ-moghâ dhâddhiyâghina asbab hidayah, tambâna paèmotan dhâddhi èlmo sè nafè' manfaat barokah dâ' ka abdhina pribadi, sokor-sokor bisa manfaat dâ' ka sadhâjâna. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.